Bơni Ama Adai, hrơi anai hrơi sa tal 6 amăng thun đăo, tơlơi pơđok Markô 8, mơ̆ng glông 11 truh pơ 13. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀing pơčơlak tơbiă rai, gơñu pơphun pơpơkăl hăng Yêsu Khua, tơña sa anŏ pơƀuh mơ̆ng kơdlông, kiăng kơ lông ñu. Yêsu Khua kơhoih amăng pran jua hăng laĭ: Yua hơget rơnŭk anai sem anŏ pơƀuh? Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀu brơi ôh, ƀu brơi anŏ pơƀuh kơ rơnŭk anai ôh. Laih anŭn Yêsu Khua lui gơñu đĭ sŏng nao gah adih ia. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua. Sĭt mơ̆ng anai, ƀơi čar hiăp ơi Markô ñu čih. Yua kơ ƀing phung gơñu nao pơpơkăl hăng Yêsu Khua kiăng kơ nao tơña anŏ pơƀuh mơ̆ng kơdlông. Rơnŭk anai hrup mơ̆n, hmâo mơ̆n ƀăng plơi pla ƀôn lan tơña yua kơ tơlơi đaŏ hơdip glaĭ. Ñu kiăng pơƀuh ƀăng tơlơi hơdip glaĭ. Anai pơƀuh mơ̆ng kơdlông. Hmâo sa čô ơi tha, ñu thâo phai yang, ñu thâo kơđi, ñu tơña. Tơlơi đaŏ, hlâo adih arăng laĭ, tơlơi đaŏ djai hơdip glaĭ. Anai ñu laĭ hmâo sa čô mơnuih tha rơma laih, lĕ ñu hơdip glaĭ, ñu ñăm pung ñăm pai. Ñu dŏ hơdip, sat anai ñu djai laih, tui ih laĭ tơlơi đaŏ djai hơdip glaĭ. Ih pơthâo ih laĭ brơi lĕ kơ kâo. Anai kâo tơña ñu. Tơlơi hlâo adih anŭn ƀing amĭ ama ơi yă prin tha djai yơh kah. Ñu laĭ djai laih. Lơ̆m djai hĭ mơ̆ ngă. Lơ̆m djai ih huă sat, huă sat, djai huă sat. Laih anŭn djai anŭn ih hmâo ngă tuh yang kơ ñu iâu mơ̆n ñu. Iâu. Anŭn yơh tơlơi djai hơdip glaĭ. Mơnuih ta hơdip anai jing anŭn, jing mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ djai jing yang. Anŭn yơh tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua mah djai hĭ samơ̆ drơi jăn mă, Ơi Adai, drơi jăn anŭn glaĭ ƀơi lŏn, bơngăt jua Ơi Adai mă tŭ, anŭn yơh bơngăt jua jing yang. Anŭn yơh tơlơi đaŏ ñu jing yang. Anŭn ih hluh mơ̆n tơlơi anai, anŭn ơi tha ñu laĭ kâo hluh yơh tơlơi ih laĭ. Anŭn bruă Yêsu Khua anai hrup mơ̆n ƀăng pơpơkăl tơlơi pơƀuh anai. Tơlơi pơƀuh anai yơh, yua tơlơi ană mơnuih ta, lơ̆m ča kiăng kơ ƀuh samơ̆ Khua Yang Adai ñu laĭ thâo krăn tơlơi anŭn, tơlơi ană mơnuih ƀuh lĕ kơ čang, pơƀuh čang ôh. Anŭn tơlơi pơƀuh anai yơh jing yang rơbang. Bơni Ama Adai Yêsu Khua, jing kơ čan hiăp anŭn čang tơlơi pơƀuh ră anai, jing kâo mơ̆ plang tŭm anŭn.